Mi nombre es Wilson Domingo Hilarín, soy de la comunidad indígena Urada, pertenece al resguardo Urada y Guamiandó, municipio de Carmen del Darién, Chocó. Eh, la acción solidaria es la reforestación para la conservación de los bosques de nuestra comunidad indígena Urada. Eso lo realizamos en la compañía con el señor Luis Alfonso Mayo García, estudiante de la Universidad UNAD. En nuestra comunidad salimos 7 voluntarios para realizar acción solidaria, donde conseguimos las semillas propias de acá, de la región, y realizamos en la parte donde se necesitaba para que nuestros animales lleguen allí, como guagua, zaino, mono y aves, etcétera. Eh, También para que no se seque los nacimientos, el agua, y un futuro que que el río esté en una mejor condición, es, para conservar la naturaleza y el medio ambiente. Eso nos sirve mucho para recuperar los bosques, y así lleguen para que las comunidades se sienten orgullo el trabajo que nosotros hicimos, y así que lo que nosotros salíamos el voluntario también seamos felices, porque así donde todo vamos a estar pues eh, eh, reunidos, y también que esté alrededor acompañados de esos animales donde nosotros antes nos veíamos. Entonces, a través de esos trabajos, pues en el futuro pues ya nos sería como un acompañamiento, y, y así pues es como para tener pues una compañía, y así eh, seremos pues como conservar pues en nuestro medio ambiente, que sea en el futuro se encuentra bien.